Autoridade lokál suku Hera husu governu atu hadi'a estrada urbana sira iha área Hera. Ba GMN, Xefe Suku Hera António Marques da Silva hatete, estrada urbana iha Hera maioria seidauk di'ak, nune'e propoin ba governu atu tau orsamentu hodi hadi'a, nune'e bele fasilita liután movimentu komunidade sira-nian. Autoridade lokál ne'e haktuir suku Hera pertense ba munisípiu Dili, ne'ebé sai kapitál nasaun nian, nune'e tenke tau prioridade hodi hadi'a problema infraestrutura bázika ne'ebé mak iha. Iha ne'e ami hakarak sujere ba governu, liuliu estrada ami-nian sira liga ba aldeia sira. Tanba agora estrada urbana, estrada agora ladún di'ak, estrada ne'ebé mak konstrui iha tempu Indonézia nian, i agora daudaun fatuk maka sai hotu, entaun kuandu bainhira udan boot, mosu fali inundasaun husi dalan. Tanba ne'e mak ita sujere ba governu, liuhusi Ministériu Obras Públikas, atu bele tau atensaun ba. Ha'u hanoin ida-ne'e tinan-tinan, la'ós dehan ne'e de'it, tinan-tinan ita sempre propoin, nafatin ita tama liuhusi programa, komu programa PNDS ne'e, ninia orsamentu ne'e labele kobre, entaun ita ba programa PDM. Komu ba PDM mós ninia, haree ba ninia volume de servisu ne'e boot, entaun tenke ba obras. Só ke ita propoin, mas to'o agora seidauk iha rezultadu ne'ebé. Xefe suku ne'e mós apresia maturidade joven sira ne'ebé hela iha Hera, tanba kontribui tebes ba estabilidade iha rai-laran, kompara ho tinan sira antes ne'ebé sempre mosu problema. Ha'u hanoin durante ha'u-nia mandatu ba períodu rua, iha 2016, ne'e maka akontese problema barak, liuliu ba joven sira. Mas depois de mai 2017, mai to'o agora, ita problema iha, maibé la boot liu hanesan ida antes ne'e. Ne'e problema ba joven sira, liga arte marsiais, buat sira, mas ikus-ikus ne'e la iha. Uluk iha. Kuantidade ne'e ki'ik. Ha'u hanoin problema ne'e ita atu elimina susar uitoan. Mas ita atu minimiza ka ou redús, bele. Tanba ne'e mak ita sempre hakbesik an ba sira, ita hamutuk ho ita-nia polísia komunitária, ita sempre tun ba iha aldeia sira, ko'alia ho joven sira, para atu labele halo problema. Suku Hera pertense ba postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili, no suku Hera ne'e iha aldeia neen, maka hanesan Akanunu, Mota Ki'ik, Hali Dolar, Ailok Laran, Moris Foun no Sukaer Laran, ho totál populasaun rihun 10 resin, no totál família rihun 2 resin. Ekipa kobertura, GMN.